Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akwago tiuzani sabano ma update Trump chifukwa atulankhande mukuzoti nkhani jainda ikulu kwambiri Trump kungobwera kungokhanga ti kungoyankhula mwachoncho hayi pamene papa basi basa papa silisaso kumene kujako hema kuti manguti komano tofade angauti kodi akulu chachitika nchani so lero panali mwaya woti Trump adapezeka pamene Trump adapezeka yeye atulankhani ndithu anafunsa mafunso angapo ndi pali ma statements pali zinthu zokwana 5 kapena 6 zimene tatolapo mu interview imene lero lipo mpano imene atulankhani amamfunsa Trump. Choyambirira mtulankhani anafunsa Trump kuti akulu foreign minister wa ku dziko la Iran wanena kuti mukunama inu mukunama Trump ati mukunama pesa makambazi kuti makambira ndi Iran bla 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 ati mukunama Abbas Araghchi wayankhwa zimene ati mukunama inu. What's your response? Iran's foreign ministry says you're not telling the truth when it comes to productive conversations to end the war. Well, they're going to have to get themselves better public relations people. We have had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have major points of agreement. I would say almost all points of agreement. Perhaps that hasn't been conveyed. The communication, as you know, has been blown to pieces. They're unable to talk to each other. But we've had very strong talks. Mr. Witkoff and Mr. Kushner had them. They went, I would say, perfectly. I would say that if they carry through with that, it'll end that problem, that conflict. And I think it'll end it very, very substantially. So, remember, statement iso ina yamene yatuluka ku dziko la Iran ngati pofuna kuyankhapo zimene Trump ayankhula. Iran yanena kuti kumeneko ndiye ndi kugonjetsedwa, it's a defeat, kuluza mukuti pamene kuti akuti devil has been defeated, akuti pene satana ogonjetsedwa, satana akuti satana ogonjetsedwa. Update our viewers that another statement has just come in. Trump and the US have backed down again, says Iran. They have said that Trump has been defeated. This is another defeat for the devil, exact words being used by Iran. In response now, Yusuf, listen carefully. This is another statement that's just come in. They're calling it a defeat of Trump. Iran. Anyway, Zigo superpower. Padai nage mu comment section. I would Nova boy. I would America in the super maheu. I do say super power. I do super maheu. I didn't say a bit. So anyway, to go to the bendi nkhani zathu. So Trump anafusa kuti akuti mukunama ine. Akuti mukunama. Foreign minister akutero akuti Trump ndi yankha wake panena kuti iwo apeze akhale ndi communication yabwino, especially ya like public relations. Pankana kuza ndi ubale wa public ucha. Akuti akonze zinthu zawo. Senzo kuti zinthuzo kutheka kuti atakambirana koma kutheka sizinapeze. Iwo kumene koma takambirana ndithu koma kuthena ngasi akuti ku Iraniko communication is broken. Like ali communication kulibe ku Iran. Ndiye mwina kutheka uthenga usunafike koma kuti zimenezo akambirana. So inu ndine tikudziwa kuti the next question kuti ikhala yani foso yayiwiri nombo likhala ngani inu ndine foso wake ndilomba kuti mukambirana ndani uyunga naye foreign minister iyi ndi nduna yangana zakunja sikudzokena ichonse, right? Nduna yangana zakunja iyi ndi nduna imene maenda kupita ku America kukambirana za nkhanizo, nkhani iyi kuti iyambe nkhondo ichanchana yeyu ndi amene amaenda kupita ku Oman, kupita ku Geneva, kupita ku pa phone pa television munthu amene timakambirana naye mu dzikomo dzina lake amakhala foreign minister, nduna yoona zakunja ndi imene imalumikizana ndi anthu ndi iye ngati sakudziwa pamene baba inuyo Trump mwakambirana ndi ndani. So Trump yankho lake linali ize akuti akambirana ndi top person
ari munthu wankulu ku Iran amene akuoneka zoti munthu wankulu koma sakumudziwa kuti koma ari wakambira ndi munthu wankulu. We have very much in mind our partners in the Middle East. We've had great relationships with a lot of them, as you know. A lot of them were surprisingly hit, and I was surprised to see it, and so was everyone else. But we have, they're very much in mind in the discussions. So the discussions took place yesterday. They went into yesterday evening. They want very much to make a deal. We'd like to make a deal too. We're going to get together today by probably phone because it's very hard to find a country. It's very hard for them to get out, I guess. But we'll at some point very, very soon meet. We're doing a 5-day period. We'll see how that goes. And if it goes well, we're going to end up with settling this. Otherwise, we'll just keep bombing our little hearts out. Who is Steve Witkoff speaking with, Mr. President? Speaking with in Iran. A top person. Don't forget, we've wiped out the leadership phase 1, phase 2, and largely phase 3. But we're dealing with the man who I believe is the most respected and the leader. It's a little tough. We've wiped out everybody. I mean, okay, ndofuna iniyo mungonduza ngati kuti ngati zupereka sense. Inuyo kwa inuyo ngati zupereka sense. Inuyo zupereka sense zimenezi. Alawa mbali munthu wankulu. Safuna sokusala munthu waso dzina. Anthu amfusa supreme leader. Hayi si supreme leader koma munthu wankulu kidaniyo. Tikambira naye. Moti lero sitikambira naye so. I mean, you be the judge. Inuyo mukhale judge ndithu. Mujaji kuti ma settlement that Trump wa ndo otani. So point yoyambira nene. So so number 2. Okay, number 2 inali imene ndi amkhana ndi munthu wankulu. That's the second thing. So number 3 anna kuti ife sirufuna Iran ikhale ndi nuclear komanso uranium enrichment. Uranium sirufuna khale naye, right? Koma ndofuna so akhale naye. Like Iran ikuzokhala naye. Like Iran tinakambakaiza nkhani kazo ndi uranium. Uranium ndi minerals amene mapangira mabomba kupanga zinthu zosiyana even za agriculture zimathandizira science kuchipatala magetsi. So poyamba pajamani kuti pakhale zero uranium. Apa Trump akuti iyayi pathaso kukhala kwa at least wina wake odatha kumayuza amwe ma settlement asintha. Ndofuna mumvesere bwino. We're looking for all of the things that we've been talking about. We want to see no nuclear bomb, no nuclear weapon, not even close to it, low key on the missiles. We want to see peace in the Middle East. We want the nuclear dust. We're going to want that. And I think we're going to get that. We've agreed to that. Yeah, we've agreed to that. You want the enriched uranium before you can end this. And we want no enrichment, but we also want the enriched uranium. If this happens, it's a great start for Iran to build itself back, and it's everything that we want. Okay, number 3, number 4. Panani nkhani kuza ndi antulankhani nafusa nkhani kuza ndi Israel. Kuti kodi inu zilati mwakambira naso sobwezi kuthe mene mwene na Trump kuti mwafika pa agreement kuti pakhale peace deal, pakhale mina ceasefire. Do you think mukuganiza kuti Israel ilola? Ine zenakhala kuti America sima tsatila za Israel kuti amapanga zinthu za okay for Solomon lolo yankho lake linakhala kuti Israel ndi ndani. Ife tafunaka Israel ndi ndani. You understand what I mean? Israel sonkajani. Mese ife basi tafuna kuti nkhondo iti basi nakathaka. Digre Israel koma yankho a Trump anankha kuona kuti Israel yo ndionena kuti itha kusangana naso kuti nkhondo iyite. Chifukwa yankho nayo pompanopa Israel ndithu ikufuna ndithu at least. If these talks go well and you reach a ceasefire agreement with Iran, do you believe Israel would abide by that agreement? I think Israel will be very happy with what we have. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, and I can't guarantee it, but I think it's going to,
My life is a deal. That's all I do is deals my whole life. I think this is something that's going to happen. And why wouldn't it happen? Israel zanena kuti tasaba ngono kumaliza Iran kuyimaliza Iran ija. Ndipo tukayimaliza. Right? Lero Trump aulula kuti Trump anamkhandira Netanyahu ndiye akuti yeah, at least iko akufuna patakhala ntu ndipo Israel kusangala so tipona basi kusangala. I mean guys antaja kuno super maheo. Anyway, super maheo. Super maheo. So anyway, for so you kudia akulu peace deal ndofukamba za mafosado lankhani. Kwadi peace deal tati yateka uranium yo makatenga banji mupita like ukamutenga ada deal kateka tsobira katenga ro ka uranium yo kutulutsa wapita a deal kateka. Yeah. Guys, sometimes. Hey, so number for Solomalizira then kuti kuna Trump inu mnanyo wana Obama mnanyo za Obama kuti anapereka mamiliyoni ku dziko la Iran, right? Ananyoza nditwa Trump zokhanga ri ransom. Okay, chimenye chitike chino kuti Iran itagwira sirikala wa America madzi a Iran. I think ngakhale sizafika kugula koma I think condition yawo nene kuti mulipasa ndalama zathu for Iran ndi ndalama ku America kakuti koma anazipanga freeze you understand what I mean, kuzipanga freeze kuziumitsa kuti simungatenge, right? So Iran ndio tufuna ndalama zathu ndio wadona tukupatsana koma sio tikambene nkhani kuza ndi nuclear deal. So Obama anakapereka ndalama zimene Trump amalikuwa nazi nde Trump anazatu kuana makutuwa kuti Trump Obama anakapereka ndalama ku Iran makutuwa zimene amapangira zidazo nde apa kuti ntulankhana nakumbutsa kuti akulu inu mnanyoza Obama kuti anapereka ndalama ku America ku Iran, inunso mufuna mugule mafuta a dziko la Iran, mufuna mugule mafuta a dziko la Iran 14 billion. Do you think kuona kuti inunso si mukuthandiziraso nyanja ata kuti ndalama zonse zibeyanga pange nazo kumene koko komanso ndungu chimene ndifuna sinofuna ndungufuna kuti mafuta akhale mu system basi ndifuna mafuta ndithu akhaiba ugenchero, that's all. Izachanchane mufuna mafuta avuta. Can I ask you, the Treasury lifted sanctions on Iranian oil that was out to sea. You criticized President Obama for giving Iran $1.7 billion. Well, I just want to have as much oil in the system as possible. So guys, that was the latest update immediately now. So, mkhala mwe to my update ndithu tizikupatsira. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.